N'obodo ya na-ekwu ugbu a na ọ wụ ihe ndaba. Ọ bụ anya esi anyị nọ n'ime ọtụtụ mmadụ nwere ndị na-ebe na ahụta esi ahụ esi ugwu. E nwere mgbe e mere mgbe a nụrụ nwaanyị ndị a nke a ka m siri 20 bullets ofu ngwuru ori ka agụ bịa lụọ nwaanyị. So ofe mgbe onye na-ekwu ndị chapụ ọtara ebe a, a na-abịa na-ekiri, a na-ekiri ebe ekiri. Ọ bụ ihe ọma abataghị na o nwere eziokwu a ga-eji enwe ihe ọnwụnwa ndabata ọnwụnwa a na-asụ ka Chineke na mkpụrụ obi obere ife anyị adịrị ka na ndị mmadụ n'aha Jizọs. Ezi chi mere eze dị mma. Wow, guys, a very big, massive congratulations to Davido and Chioma. Finally, the video of how Davido paid Chioma bride price has finally surfaced. According to reports, Davido has paid in full to Umuna in Owerri, Njoji Eziala, Odu Ekwere local government, Imo State. Chioma's dad did the Umuma rites and Umuada rites. Guys, abeg, make una pardon me because I'm not from Igbo. According to wetin we dey hear and the pictures wey una dey see, this na when Davido actually go pay Chioma bride price for Imo State. If una remember, during November, when Gistlover let us know say na November 6th, na im Davido pay Chioma bride price, and the celebration was done in Davido's house in Lagos, or Davido's father's house rather. A lot of people come dey say why they go pay Chioma bride price for Davido papa house. Which kind of bride price be that? Una see am say there is always a two side to a story. There is no how when Davido go pay Chioma bride price for im papa house there for Lekki, Lagos. The bride price, all the things, the requirement, as una know say Igbo tradition, according to their traditional custom, the list dey long, and everything wey dem list, Davido must provide am. Davido sent it across to Owerri, Imo State. Na Chioma father una dey see for this picture so. So definitely, Davido has paid in full and all the rites has been done. Hey, I'm so happy, oh, I'm so happy. Chioma, you are blessed. You are highly favored. You have finally won the crown. And it's official, Mr. and Mrs. David Adeleke. For those of una wey dey understand Igbo dialect, if una listen to the first clip wey I just play for this video and which I go replay again, according to people wey interpret wetin the elders talk, like, listen to what the elder said. He said, regardless of the temptation that came their way, like, may the soul of the departed rest in perfect peace. He prayed for the couples, so we all can say amen. Imo girls for life. Guys, everybody know the temptation wey Davido and Chioma pass through. The tragic incident wey e happen October 31st, that na day wey Nigerians no go ever forget. Though na that one na im still come make Davido hasten the bride price on Chioma, because na this year 2023 na we suppose to dey expect the biggest African wedding of our time between Davido and Chioma. It's unfortunate it has to happen like this, but the elders, they prayed for Davido and Chioma, they prayed for the couples. Davido don do the rite already. He has fulfilled his part. He has paid in full. Chioma is now fully Mrs. Chioma Adeleke. Guys, for those of una wey go still dey doubt say, was that man in the picture Chioma's dad? Unfortunately, guys, yes, that na Chioma's father. Na una still dey see for here so, so una see am say it's the same man. Davido sent all the things they required for the bride price payment across to Chioma's dad in Owerri, Imo State, and the man gathered some of his elders, some of the family elders, to perform the rites. According to the report, say Chioma's dad did the Umuna rite and Umuada rite. I really don't know what rite is that, but as far say they don give their daughter out to the Adeleke, so na that one na be the most important thing. We are happy for Chioma. We are so happy for Davido and Chioma. May God in his infinite mercy bless you both. Yes, so you guys will not cry. You will not have any cause to cry or mourn over your children again. God go double una blessing for this loss wey e just happen. Yes, God wey give una Ifeanyi before, e He go give una more children, the one wey e go stay with una to the end of time. Guys, finally, the pictures and videos don circulate for internet space. For those of una wey dey carry rumor say na Davido papa house for Lekki, Mr. Adedeji Adeleke, the billionaire house, na Davido for pay bride price, na the all traditional rites for take place. Guys, all that one na rumor, all na rumor. According to people wey e really give details why Davido and Chioma or even Davido father no dey for here, like this video wey una dey watch so, I mean for Owerri, Imo State. According to some people say Davido has already paid her family before Papa was buried. I mean, Ifeanyi was buried. Then the family now will now take it to her hometown for the Umuna. Say that is the reason why Davido and Chioma is not here. The bride price has already be paid to Chioma's dad. But this rite, the Umuna rite, must be done by the elders. Like, they didn't need to be here at all. They have already done the actual marriage in Lagos, where the Chioma's parents live. We all know say Chioma's parents, Mr. and Mrs. Roland, they live in Lagos. So this is just the traditional rites Chioma's dad just need to do in the village and his local government area. So for those of una wey go still dey ask why Davido no dey here, why Chioma no dey here, the thing has already been done. Just like as Gistlover let us know say na since November 6, na Davido paid Chioma bride price. But guys, according to Igbo tradition and rites, say Chioma's dad just need to do this one in their hometown, in Nkoji, Eziala Ndu Ikwerre local government area in Imo State. Chioma's dad and his elders must do the Umuna rites and the Umuada rites to finalize all payments. So guys, make una pardon me how I take dey call the local government. Just like I said, I'm not from Igbo State, but the matter no pass. Like I talk say, Davido and Chioma, they are now officially married. And finally, the video now don circulate so that at least e go ease some people of their stress while they carry the matter for head say we no see the video of where Davido pay Chioma bride price. Una even see ring for Davido and Chioma finger when they come out go support their Davido's dancing senator Ademola Adeleke when he was sworn in in the inauguration last month in December. Una suppose confirm am say this thing don even go beyond paying of bride price. Davido even went to Ikeja to seal it up, like e go do the registry. So the love is there already. We are happy for Davido and Chioma, and with this video wey just circulate today, I hope say e go let some of una wey dey doubt, all the doubting Thomas, all the naysayers, una no get any other option than to drop congratulations for the latest couple in town, Davido and Chioma. Davido paid in full. Wow, guys, I'm so happy for Chioma. Thanks, guys. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. To all my returnees, God bless you for your massive love and support. I don't take your love for granted. God bless you abundantly. So, guys, drop your comments. Congratulations to Davido and Chioma, the latest couple in town. Make I drop the video again. For those of una wey dey understand Igbo dialect, make una drop una comment. Let us know wetin the elders really, how they prayed for the couples. I'll see you on my next upload. Bye. Ọ wụ ihe ndaba. Ọ bụ anya isi anyị nọ n'ime ọtụtụ mmadụ nwere ndị na-ebe na-ahụta isi ahụ esi ugwu. E nwere mgbe e mere mgbe a nụrụ nwaanyị ndị a, nke a ka m siri first wallet ofu mbụ ori ka agụ bịa n'ọnwa nji. So ebe mgbe onye na-ekwu ndị ọ dara ebe a, a na-abịa a na-ekiri ebe ekiri. Ọ bụ ihe ọma agbata ya na ọ bụ eziokwu a ga-eji nwee ihe ọnwụnwa ndabata ọnwụnwa a na-asụ ka Chineke na-ana mkpụrụ obi obere Ifeanyị Adeleke a na ndị mmadụ n'aha Jizọs. Ezi chi mere eze dị mma.